Inilah penampakan ketika babun batuk. Inilah babun, monyet dunia lama yang dapat ditemukan di Afrika dan Jazirah Arab. Mereka dikenal dengan wajahnya yang khas, bulu lebat, moncong panjang, dan gigi taring yang tajam. Babun adalah hewan omnivora. Mereka memakan buah-buahan, sayuran, serangga, dan bahkan hewan kecil. Babun hidup dalam kelompok sosial yang kompleks, dipimpin oleh individu yang dominan. Mereka dikenal sebagai hewan yang cerdas dan adaptif, seringkali mencari makanan di dekat pemukiman manusia. Meskipun reputasi mereka terkadang dianggap negatif, babun memainkan peran penting dalam ekosistem sebagai penyebar biji dan pengontrol populasi serangga.